Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, i umna cheh uva i damsoh kei diu tahsan in, tuni a hi thu neocha kahin seinom kit in, ajeh chu hiche hi i het diuva khoh ahi, hiche i het diuva phatah khat ahin, hiche ho hi i hetthem lou jeh uva tuni chan geiya hi i natohna jouseuva i kipalpal jing u ahin, hiche ho i kipal talouna diuva natoh ding khat ahilouleh i tup i doina khat na i kipal talouna diuva hiche ho hi het angai ti hi neokhat ahesa kium jongle ahelou tampi jong akium jeh a chu tuni a hi hiche video hi hung kisem kit ahin, ahe dinga jong hi gave leu chun i het diuva khoh ti ahin, anina a hi gave kit leu chun i mopohna chet uva hi kitah ding ahi. Na, i mopohna uva hi i kitah lou tengle i gam i nam a dinga na i toh u ham, ahilouleh i insunga dinga na i toh u ham, hichea hi i kitoh louva i kitah lou tengle hin thil hi, lungthim neitah a na i hin toh tengle hin kipal ji ahin, i tohna jouseuva i kitah tah a, i panna jouseuva lamkai hihen, anoiya natong ho hihen, amipi, amilham ho kihi jongle hichea hi kitah tah a, na i toh soh kei diu, hiche teng chule i gamsung u hi hung khangtou thei ding ahi ti hi tuni i topic u ahin, hichea hi neokhat eimi hon i het ding khat nu chu, tua hi eiho hi, tunaicha a Meitei ho toh hung kicheng khom ahipon, i pu i pau khang a kona Meitei ho toh hung kicheng khom ahin, hiche ahung kichen khomna a hi gave leu chun eimi le Meitei kicheng jong tampi kium ahi. Eimi numei ham ahilouleh pasal ham, Meitei numei ham pasal ham toh hin hitah chu kicheng to ahin, khat lang hon jong, pasal ho, Meitei hon jong eiho nungah ho kichenpi a, eiho gollhang hon jong Meitei kichenpi jong kidimset ahi. Hijeh a chu hichea jong hi i kichih thei diu ahi. Hiche chu point khatna ahin, a point nina a hi gave kit leu chun Meitei ho jong hi tampi eipao he um kit u ahin, hichea jong hi thu i mo seisei lou diu ahi. Athumna a chu gave kit leu hen, ei lah a mingol ahilouleh kipah val jeh a, kitim jou louva thil ho thu le la ana mo sei jong hi tampi hung um kit ahi. Hiche ho thum hi i hetthemna diuva tuni a hi neocha i hin sei diu ahi. Akhatna hi gasei sao jep leu hen, eimi le Meitei kicheng tina ahi. Tu chunga example a jong chu gave leu chun, hichea i sopi pau jinu hi, Meitei ahin, hiche Meitei nu jong hin itiham khat na acha akitoh kha a, ahilouleh aboi ta ahile chun, eimi lang joh del hen lang hile, hiche tobang boina ho hi soh lou maithei ahi. Ahinla ei lah a chu, technology langa i lhahsam u ti ding ham, ahilouleh doctor aching athem kitam behseh lou, ahilouleh Meitei ho banga manchah hoi tahtah akinei lou jeh a chu ama jong hin ama hina khat, athisan hina, Meitei ahina khat chu kisonpi a, hita chu amaho lang joh a hi ima tiponge ti a hi risk ala a che ahin, ahinla vangset umtah in ambulance a ana hallhah peh tauvin, ambulance chunga hi achapa toh ama toh hita chu ana hallhah jeng u ahin, hiche tobang thil ho a kona jong hi i kichih thei diu ahi. Aban le hichea hi amaho keu ngoh thei ahipon, Meitei le eimi akikicheng in amaho khelkhel hin thu aphongdoh uvin, ahilouleh amaho hin thu apeson mong uve tina ahipoi. Mo a i kichih theina diu le thil ho hi i hetthemna diuva i hin sei u ahin, chule lamkai ho jong hin hoitah a, tua frontline a pang ho ham ahilouleh, mun jat chom chom a, i gam i nam a dinga pang hon jong hoitah a video i lahdoh kha uva, lim i kapdoh kha uva hijongle, hiche ho hi i share lou diu ahi. Hiche itiham khat a tunia hi, hiche tobang tohgon akinei, iti uva hijongle, lamkai hetlouva hi, lamkai in hiche seidoh ding ahi, hiche boldoh ding ahi, tia phondoh thei ahi, tia thupehna aneilouva ahile, hichea kona hi neokhat ikitem uva, milham ho iloi ipai ingaitah hijongle, hiche ho chu hetsah ngailou ahi. Tua jong hi mi khenkhat chun thil khat ahin got tengle mi tampi koma sei ngailou ahi. Aseilou tengle chun atohgon ahiloule ama atup le doi ho chu molso thei ahin, ahinla exam, for example a neocha gaseisao leu hen hiche lai kah chu ihetthem nadiuva kahin seibe ahin, pasal khat chun, loichan kikop thei tah khat hin exam hin bolgo henlang, school kai u henlang, final exam a hi pan alah dan ho aloipa koma hi seijing henlang hile, aloipa chun kipahpi nante ahinla alungthima chu a-engsetna khat um ding ahi. Ajeh chu kaloipa kei sanga athep joh a, achih joh ding tia chu engsetna khat mihem hina a chu iloi phatah hijongle, iloi khat chu ei sanga exam a mark ahin tam mu ahi jongle kilungthim se kit ahi. Hiche tobang chu thil um thei ahijeh in hoitah a volunteer ikitel uva, ahiloule nam sunga vaihom dinga ikitel uva ahile chun kitahtah a pan ngai ahi. Hiche ho hi milham ho henga mohsei ding ahilouva ahile mohser ding ahipoi. Milham ho chu, imacha helou ahilouva ahile, hitia chu lungthim tho neilouva ana mo um u ahin, hiche ho chu ihin share teng ule amahon jong ana share doh jiu ahin, tu chunga jong tohgon tampi inei uvin, hichea jong hi ichan ham khat a vangsetna itoh uvin, hiche ho jong hi milham ho imo ngo uvin, hiche ho hi ngoh ding ahipoi, ajeh chu abul hung kipatna hoilai ham, hoilai a kona athu chu hung kipan a, hoilai a kona hung potdoh a, amahon ajah thei diuva kon aseidoh ham, hiche joh chu hung ngai ahi. Thil khat hi aboi tengle court a jong khu iche ahile, ahin sut nauva ahile, ahung kipatna hoilai ham ti hi hung kiseidoh ji ahin, hiche tobanga chu tua jong hi ei sunga chingthei tah le pil tah a na itoh uva ahile, inatohna jouseuva hi ilolhin diu ahin, ahinla hichea kisei ho thum ho hi hoitah a hetthem louva, ikichih thei louva ahile chun tua sanga jong hi ihung losap joh diu ahi ti hi ahin, ahinla ipil thei uva, ipanna cheh uva hi kitahtah a ipan uva, iloi phatah, igol ngaitah hijongle seilou ding ihi, aphatna dinga chu ikitem jou uva ahile hichea hi ijakai eiho ilolhin diu ahi. Aban le eimi ho, Meitei ho, phat masanga patna ipu ipa khanga hung kicheng khom ahijeh a chu eipao he tampi Meitei ho jong um ahiuvin, group jat chom chom ahiloule milham in amu theina dinga hi thil ijakai ho jong hi imo post lou diu ahi ti jong chu avela ihin seinom u ahin, chule tu chunga mi khenkhat hi, angol loi jong kium nalai ahi, angol ti ding ahi jenge. Aban le kipah val jeh a hiche tobanga thinglhang miho hung kilungto uva, hitia hi nam a dinga, galsat dinga mi hijatpi hung kisukhom ho, mukhalou ho jong chu kipah val jeh a angol jong chu kitam ding ahi. Hijeh a chu kiphaosah ahiloule kiletsahpi a, ichan ham khat na ana paodoh tampi jong hi hung um maithei ahin, hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho i control theina ding pen u chu lamkai ho i kichih thei u angaiyin, vaihom hon, mi hichan a hetsah thei ahin, mi hichan a hi hetsah lou ding ahi ti hi neokhat hichea hi border i sem u angai ti jong hi i ga sei kit u ahin, aban le anina a, a point nina a hi ga ve kit leu hen. Tu le tu a hi eiho hin kiletsahpi ding ima i nei nailou ahi. Ajeh chu ahung kipanpan ihiuvin, hichea hi, an minsa i neh got jing uva ahile chun, an minsa jong chu i neh phah lou diu ahi. Ahinla, hoitah a pan i lah soh kei uva, kiletsahpi lou hela kineosah tah a Pathen henga hi i kitulut jing uva, Pathen a i kingap jing uva ahile chun, thil ijakai hi lhasetna jong umlou, chule lolhinna jeng bou ahi ti hi, i hetthemna diuva ihin sei u ahin, hijeh a chu ken hiche Kuki Channel a thu kahin sei teng jongle achaina teng le Pathen a thakhat in umkhom u hitin, hou khat a umkhom u hitin, Pathen a hoitah in kitulut u hite ti hi neokhat kahin sei jing kei ahin, tua jong hi kahin vel sei kit ahin, ajeh chu Pathen a i kingap teng le lhasetna ding ima umlou ahi. Ahinla, i nu hihen, i pa hihen, ahilouleh i u i nao chunga jong hi i hung kingap ma, ka u ka nao chu officer ahin, sum hijat hijat eipeh ding ahi tia jong hi, sum le pai jenga jong hi i ga kingap ma, i dei bang i hin peh jou lou teng le hin, i u i nao i thisan kibahpi hijongle i lhasetna hi tam ahin, ahinla Pathen henga hi i kingap teng le koima ki-oimo thei lou, koima chunga jong kilhase lou ahin, hijeh a chu Pathen a hi kingam u hitin, hoitah a pan i lah diu ahi. Athumna a point pen a hi ga ve leu chun, lamkai kilhen phat ahitai. Phat masa a chu lamkai hi kilhen phat ahi naipoi, tua hi mipi jouse lamkai ihiuve tia jong chu ana kisei in, ahinla tua i boinau hi lhani hung val jen ahitan, hiche lhani sunga koi hi pha am, ahilouleh koi hi lamkai dinga pha am ti hi ijakai hung doh thei ahitan, hijeh a chu tua i volunteer ho ahilouleh nam le gam a dinga kipedoh a, border line a um ho, front line a um ho hi, lamkai bei a, amaho macham a, khosa thei lou ahiuvin, hijeh a chu ahithei ahile hiche ho lamkai ding le vetup ding le hiche ho kaihoi ding khat hi i kilhen u angaitai ti jong hi avel a kahin seinom kit ahin, lamkai hoitah i kilhen uva, lamkai a hi i hung kingap uva, lamkai vaihop dan a hi i hin vaihop teng uleh hichea hi thil ijakai hi hung lamjang thei ding ahin, ahinla tua hi eiho volunteer ho jong hi i vetna ahile, ama ama thu a chon tobang a hi i um kit tauvin, hijeh a chu tua hi lamkai kilhen phat mong mong ahitan, lamkai khat hi kitundoh uva, hiche dungjuia chu, hoitah a kivaihopna ho hi i nei ji diu ahi ti jong chu, i ga seinom u ahin, achaina pen a chu ka seinom kit khat chu ahile, tu le tua hi eimi ho hin hoitah a chamlhatna mong katin, hoitah a, ka in ka lou kisem inge i ti uva ahile, hiche a dinga chu separate administration Meitei ho khutnoiya umlou hi, hiche solution khat bou, hiche bou hi eiho dinga option um ahitan, hijeh a chu hiche hi hoitah a i tup u hi i chepi jing diu ahi. Tunia jong chu i mu uvin, jan hi thusoh ho jong chu ana ve leu chun na musoh kei diu ahin, mi tampin hita chu, phaisung hi thu le la anom tai ahilouleh, Manipur sung hi normalcy aum tai tia, eiho numpi khat hita chu aga vahle ahile, ama jong chu lungsetna beihel a ana kithat kit ahin, hijeh a chu tua jong hi eiho mabana jong hi eihon peace talk i hin nei nge nge uva ahile, i masang u chu hiche tobang chu hung hi ding ahi. Hijeh a chu ahithei chan a hi eihon jong separate administration tua i del jing kei u hi, hiche hi tuhdet angaiyin, hoitah a lamkai hon thudih tah a vai ahin hop uva ahile, hiche i lamkai ho chu kitoh tah a i tosot jing uva, hiche hi i tup jing uva ahile chun, alou thei louva, vannoi leiset a, problem aum ahile solve thei lou hi umlou ahi ti hi i hetsoh kei diuva tunia ka nam mipite kahin tep nom na hiuvin, vangset umtah in mi ijat ham khat kamtam jeh ahilouleh mi ijat ham khat, kitahsan jeh a, kitahsanna ho ahung fel kha in, hiche ho hi avel a aum louna dinga tua point i hin sei ho chu i hetthem uva, khat le khat kikah a kilungset tah a i chenkhom diu i ti uva ahile, khat le khat kikah a jong hi thuguh ho ijakai kisel lou ding ahitai ti chu hiche hi achaina a i ga sei thei u ahin, i het diuva hiche ho hi poimo tah ahin, mi khenkhat chun Hiche ho hi hethem louvin, hitia chu ina mo hamham jiuvin ahile, aning langkhat na hi thil thuguh kiti ho hi, sei hih in kiti ho hi kisei nom ahin, hijeh a chu hiche vai kichih thei angai in, lamkai hon jong hoitah a vai ihin hom uva, tup le doi ihin nei teng uleh, ahethei chan ho bou chu hetsah a, adang ho hi mo hetsah lou ding ahitai ti chu avel a kahin sei nom ahin, hiche chan chu tunia neocha eiho nam sunga ichih theina diu le ipil theina diu le itoh ho imolso theina diuva ihung kihil nau hiche chan chu ahin, tua jong hi mipi ho ikitem diu, video lim ti ho hi ima ishare doh lou diu ahi ti chu achaina kahin sei ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.